Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Buddhaya. Raris nyumpena. Inggih. Ritatkala Ida Brahmana Keling sampun raris Ida sirep, kala punika wiakti Ida sakadi nyumpena anggan Idane. Hyang Siwa ledang nadone. Ring daging panyumpenan Ida Brahmana Keling, wantah Ida Sang Hyang Siwa wiakti arsa tedun ngrauhin Ida Brahmana Keling. Mawasang semeton Ida. Mungguing daging pawecanan Ida Batara Siwa ngenikayang ring indik kawentenan pasemetonan Ida Sang Brahmana Keling. Ring bale Purwa Malungguh. Wantah malinggih ring jagat Bali, sane pinih kangin kabaos linggih pasemetonan Ida Brahmana Keling. Gel-gel pura maka ngaran. Yan kawentenan purine wantah wewidangan Puri Gelgel, punika genah purin Ida Sang Prabu. Budal raris mantuk maring Siwa Loka. Ring sasampun puput, Ida Batara Siwa ngrentehang daging pawecana, sinambi raris Ida mawali mantuk nyujuk wewidangan Siwa Lokane. Sang Brahmana kapupungan. Inggih. Tan dumadi irika Ida Sang Brahmana Keling wiakti sakadi katanggama kapupungan pidabdab Idane. Ledang kayun tan sipil. Sang Brahmana Keling. Raris mangaturang sembah. Irika Ida Sang Brahmana Keling pranamya pisan ngaturang sembah pangabakti. Ya. Batara Siwa. Rikala Ida ngaturang sembah pangabakti, wantah Ida Sang Hyang Siwa wiakti sané kawelengang ring daging sembah pangabaktin Ida Sang Brahmana Keling. Ratu lintang suéca. Inggih nawek Ratu, Ratu Batara Siwa. Kalangkung-langkung suéca Palungguh Batara nedunin pasikian titiang. Titiang ngiring satitah Singgih Batara. Né mangkin titiang pacang misadia ngiringang daging sabeh pawecanan Palungguh Batara sané katiba ring pasikian titiang.